di sanjung kamari hingga kamari tabang kini udah kabatu nangan gampah sagalo pasandian kini udah kabatu nangan gampah sagalo pasandian sang ajobana denai balupokan cukui alasan nan babarikan buruak timbang denai nan bansai timbang ameh nan udah haro buruak timbang denai nan bansai timbang ameh nan udah haro. Sang ajobana denai balupokan cukui alasan nan babarikan buruak timbang denai nan bansai timbang ameh nan udah haro